Амсылман динхаҵара иаҵагылоу зегьы рзы мшаԥы 13, ачгарамза Рамазан алагеит. Ари амзазы Аҟәарҟан ишаҳәо еиԥш, аԥсылманцәа аурычра ныҟәыргоит. Амра ангыла инаркны иҭашәаанӡа акрыфареи аӡыжәреи мап ацәыркуеит, Анцәа имҵаныҳәоит. Аҵас ныҟәызго ауаҩы имоу агәнаҳарақәа ихихырц азы ари иреиҳау лшароуп. Ишаԥу еиԥш, амза иалагӡаны иахьынӡаилшо аус бзиақәа мҩаԥигоит, ихымҩаԥгашьа, ицәажәашьа ҷыдала дацклаԥшуеит. Ари амза азыҳәаноуп ҳазшаз аԥааимбар Муҳаммад ила Аҟәарҟан ԥҟарас иҟаҵаны, амцеи аҵабырги реилыргара азыҳәаны амысылман жәлар ирзаашьҭыз. Абри амзазы ауаҩы нас ҳазшаз дхазҵо, адин ныҟәызго изыҳәаны нас, ари аԥсҭазаара ҵакыс иамоу ԥышәароуп. Нас иҽазыҟаиҵоит нас егьи адунеи ахь. Ҳазшаз ҳацәихьчаат, ма џьаҳанам, ҳазшаз ҳааигәара иааимышьҭаат, ма џьанаҭ ҳәа. Убри нас адин змоу уаҩы иусқәа зегьы ҳазшаз ихьӡала дызҿу џьанаҭ иҭыԥхара азыҳәаноуп. Абри ауаҩы агәнаҳа иҟаиҵо, абри амзазы дызхьымӡаз иус бзиақәа иаҳа еихаҳаны, ус бзиак ҟаиҵар, 100-тәны еиҳаны, еихаҳаны, ҳазшаз иара изыҳәаны ианиҵо. Акрыфара мацара аҟны уҽаанкыланы, иакәым ҟауҵозар, иакәым ухәыцуазар, убз урцәгьозар, уи ҳазшаз идикылаӡом, ҳазшаз уи акәӡам ииҭаху. Ус иҳәоит, уусқәа уҽумырҽеир, баша умлашьит ауп ҳәа ауп иаанаго ҳәа иҳәоит ҳазшаз. Убри азыҳәан ҳара абри ҳаԥсы, ҳгәы ҳабжьоит. Амсылман динхаҵара иамоу аԥҟарақәа хьаҳәрада ирықәныҟәалатәуп ҳәа азгәаҭоуп. Убри аан, агәнаҳарахь уназымго, амилаҭ иамоу аҵасқәа ауаажәлар рыцныҟәгара атәы зҳәо аԥҟарагьы арбоуп Аҟәарҟан аҿы. Иахьатәи аамҭазы аџьаама аҽарҭбаауеит, уи иаҭаауа аҿар рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳауп. Уи адагьы Шьамтәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа адунеи иалаԥсоу аԥсуаа рыбжьара ирацәаҩуп амсылман динхаҵара ныҟәызго. Амысылманра адин аҵакы ишаҳәо уацныҟәозароуп. Ари амысылман захьӡу еиҭоугозар, араб бызшәала аҟынтә, ҳазшаз иԥҟара иацныҟәо уаҩуп. Ҳазшаз иҽинызҵаз, иԥҟарақәа рызҽырнызҵаз ауаҩы ҳәа аҵакыс иамоу уаҩуп. Нас ҳазшаз ҳарамоуп ииҳәаз уааигәара иаумгозароуп. Узқәиҭитәыз ухы иаурхәоит. Аха аԥҟара бзиақәа иҟоу, абри ҳазшаз ҳа ҳаҵкьыс идыруан, абри ажәлар аҟны аӡә дмысылмануп, аӡә дмысылманӡам, аӡә дқьырсиануп. Аха убарҭгьы ҭынхала, жәлала, милаҭла шәеиднакыларатәы аԥҟара бзиа амысылманра аҟны иҟоуп, ууаажәлар рҵас, рқьабз иныҟәырго, агәнаҳахь узымго, убарҭ рыцныҟәгала иҳәоит ҳазшаз. Убри уеибанаркуеит, иаҳа жәҩахылара уарӷәӷәоит, милаҭҵасгьы. Убри аԥҟара ауаҩы ихы иаирхәозароуп. Ари ҳара ара Аԥсны иқәынхо, ара ҳа ҳаԥшәымоуп. Аха амысылман дахьынтәаанагазаалакгьы, уара уҟны данааилакгьы, абри дныҟәаҩуп, абри иаҳа ацхыраара зҭатәоу аӡә иоуп ҳәа, нас ҳаргьы џьара аџьа ҳақәшәар, иҳазныҟәар шаҳҭахыз еиԥш, убас ауаҩы уизныҟәозароуп. Аџьаама амысылман зегьы иртәуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Мызкы ицо ачгара ахыркәшамҭаз хымш ирҭагӡаны Рамазан ныҳәа азгәарҭоит, аҳамҭақәа еимырдоит, сасра еиҭанеиааиуеит. 70 мш рышьҭахь еиҳа инарҭбааны Кәырбан ныҳәа азгәарҭоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Амш ахҭыс.